O le Vaai o le malo tuto tasi o Samoa mata upu tolu sfumulfa tautonga al palemia. Wau o la uli le mali toa po la taiva fosi. Ona o fidia matalia e vea ma palemia ma sui usufono le kapeneta. O te tauto i le atua, he ona lona malosi o malava e whapea. O le autu ina atu ma le ato toa, i le me silia i lau whamsinonga. I taimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto tasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le kapeneta, ma komiti, whapea le fono whatonu. Ma sa tui na atu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se palemia, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua ia tea. Pai ai or sauninga se to mai spatele mai ar Faatautoga. Na fionga le li palmi.